Kumusta nga ilakay? Adda ka di matla ang tinasingir mo abayad tinateng tayo? Adda, Manungay. di mo saludsuden no mano. Siya kung timang idulin. Ay nawaw. Ang mga nukum-kumpurmin tumanan ti pangigasgas tong sam. Awan ka di ti panagtagak mo kanyak, bakit? Ammo kun ti ugalim lakay. Sa baliitan, bakit? Ibagam lang no mano, ti kasapulam, taitod ko. Kita ama. Ang mga nudi mo manin mapupuutan kat maibus tumanan. Wan ko naklangarunan. Dagulit kamot. Kasalaw ko ni Pari Ruel di tadalan na itay Mariwena. Panagkunak kat nakasingir mananday jay. Ay nawaw. Kasanumat anaam mo Mari Clara. Wala, tamayat ti isem na. Sapay agbukbukol ti bulsa na maray. Ah? Una niya. Di na mo ngamin kayat nga ibati Mari. Masapul ka numot nga ibulbul sana. Nuapay nga min asaan asikat ti mangidulin mare. Inton kon maibus mananday jay. Di namot nga rud kayat Mare. Isok ka nun ti makaammo. Ay narigat ti kasta mare. Kasanaw no maibus ti bayad tinatengyaw. Di agbak to zero kayo manan. Adda ka mo, pare Ruel. Agsat taman mo, pare Henry. Kasing-singan mo sa man-manayin, pare. Ha? Gusto ka, pare. Kita makat na agbukbukol ti bulsak. Sigurado asag-saga ribot yung bulsang, pare. Anyak pa nga, pare. Ay, kahit agpalitsun ka karuna na, pare. Uray litsun manuklang no isaw. Dahil talaga yan. Awan parikot no may papaniti dahi tamanag. Sige, sikanti mapan gumatang. Keep the change, pare. Ay, namaw. Agyaman ang pare Ruel. Naipusan ti harang kay na naman ta, pare Ruel. Sana pare ko na ta, pare. Mabantago nga ta nga. Nangarikap samat tan ti tersena. Nasapa pa may. Ituloy tatyag siya ti jay. Mabitla nga ron, supot ko tinabate apulutan ta, pare. Sanan? Agpaluto tanto iti tersena. Wala ka ron ti plus life, tapno na pagsilaw ta, pare. Sana nakasapulan. Makadaron tayo jay nga uriawan silaw ta. Sikakit di may. Say ko nga ron nga lain, tapno sa ngay supaya may ikaman. Agringan, pare Ruel. Oy, pare. Agringan, tanay. Nagsapa man nga yaman. Ay, nawaw. Ano't orasan? Tsaka mo. Nabati ti cellphone ko iti balay. Agawitan, pare. Nakaturog naman nga yan. Iti igit ti talo na yun. Ay, saan pa'y pare? Kasla dakayat ko apapanan. Sa dino, pare? Anya nga tanong agpailit Apay isili. Mapantag pasyar Namayagmutin saan ta nagpasyar. Awan ka dito rami-dami ti gardin mo, pare. Awan pa, tasan kami pa ibata nakamula, pare. Intun sumaruno alawas tulatan. Ay nawaw. Sa dino tinagapwam kat bigbigatan Mariwena. Iti ayanda pare Henry Mare. Saan pa'y ngamin anagawid da Arwel? Ay, talaga asaan ang matatao ijay balay no adda kwarta nga igem na. Sa dino kay tinagturugan na mare. Day tangarod ti jak amo Mare. Awan mo ti tao iti ayanda pare Henry. Amangan kit dino ginastos damaten ti bayad tinateng may. No apay ngamin nga intugot na amin Siyempre, kayat na amakit-kita dagiti tattao anapuskol ti kwarta nga imbulsana. Day tamot ti paglaingan na, tagpalastog. Ay awan amare. Talagang agbak to zero kayo manon no kasta. Day tangarod ti makauma Mare. Kanayon na nga ibaga asaanen a maulit. Ngamay na, aging gaita,
isulat tamot ti mapaspasamak. Ay sus, sapay nagrigat ti aggarden, mare. Kontenton samot piman iti adda ka sa saad mi ita. Aggarden, agsingir, no maibos, aggarden manen. Ay sus, agbambanog kay laang no kasta, mare. Awam mo nga rod maurnong yo. Awan at talaga taggagatil ti dakulap ni Ruel amangi gastos iti bayad tinateng mi, mare. Ay nagmayatan ti biyag mo, Ruel. Sa dino, tinapnapanam iti manu nga aldaw, Dayta ti bagbagakan ka. No adda ti kwartam, ay kumkumpurme ti papapanam. Di ka matan matatao dito'y balay. Kasangsangpet ko lang. Di mo pagbasuraam tilapayag ko Di mo ibaga nga inibos mo ti bayad tinateng tayo. Adda pa'y nabati, bakit? Adda pa'y 1,000. Sa bulaang, sa dino nga rod tinangipanam iti daduma, kinan mo? Di ka pa'y agyaman, tadda nabati. At aangam day talaan. Di bali taagmula tayo tumanin bakit? No adda mula tayo, di adda manin may lakaw. Hay, kastalakit din akanayon. Agbak to zero tayo manan. Ay, makaunga ti kasta akanayon. Agsingir inton may boss. Back to zero manan. Awan lang pagbaliwan mo ti kastoy akasasaan. At naman ti saludsudak, pare Henry. Ano na ito, Mariwina? Sika ti kaduan nila kay ko anang igastos iti kwartana. Husto ak ka de. Uwan, Mari, siya ka ron. Naimbag ka pa'y. Nakaraman ka. Ay nawaw, sa nasyak ti pangibagamit ti kasta. Ni Pari Noel, tinagboluntaryo nga gastos. No apay mat asursurutem amin nga ibaganakan ka. Saan mayit, Mari? Kinapuno na, nilakay mo, tinagpilit. Nagsyat kami dito balay. Pinikuan, napan kami di tersena. Sa kami man nagpailay. Ay, nawaw. Apay ati ka pa nagpalaswi na bakit? Apay, awan mo't damok apapanak ita. Imbagak mutken ka ngagmula tayo ita. Sanan, masadutak amapan. Ay nawaw, iti anya aga po. Mapan ka tasi kamot tinalaing amangi gastos iti bayad tinateng tayo. No adda kwartam, apaw! Di ka matatao dito'y balay. Ngam no naibusan, da tao manen ti kakaasing agtrabaho. Gimatangak matiti masapsapol tayo dito balaya. Dakdakkel pa'y ti sinayang mo a kwarta, ngam ti ginatang mo para dito'y balay. Manaw tinyawat mo kanyak, sa nga ribulaan. Imbes nga adda ti urnong tayo, awanan taginastos mo mat. Ita, anusam ti agtrabaho asikalaang. Nakamisuot mo't ni Pare Ruel alimabas iti paraangan mi itay, Mariwena. Nagapa kayo ka de? Pinagsasawak piman itay, mare. Apay mo't, Mare? Tamapan kami kanumanin agmula. Anya? Isupay ti makaunta, idijak kayat ti sumurot kan kwa na. Anya nga rod ti plano mi itangay, Mare? Ag kanya-kanya kami latan iti kwarta, mare. Agsapulak-laangan iti pagtrabahwa. Isumot laang, awan ti ganas ang mabambanog nga agtrabaho ijay garden, tawan met nga rod ti pakakitaan na. Dahil lang, tinabatingin na po, bakit? Numabisin ka, agluto kamot. Nabanugak anak ipurdiya. Anya? Ano tasaan laang met asika ti mabambanog. Amumata siya lang tagtrabaho di garden. Apay, adi ka nagluto. Ay katano kas nakunak itayon, nakipurdiya akmo. Ay, nagregat tagsibog no awan ka bakit? Makabanog. Ano kunak lang arudan? Di mo ngamin amo ti mangidulin iti kwarta nagrigregatan tayo. Enjoy now, reklamo later. Ay, nawaw!
Apay asi ka lang, ti agtrabaho, Ruel. Narod na nang. Ti asawam ngay. Di na kaya ti tumulong. Apay ka now. Tsaka mo na nang. Nagadong may bagbaga na. Ay saan na mabalinti kasta? Rumbangag tinulong kayo at agasawa kayo nga raud. Anya nga rin ti marami daak no di namat kayat. Bayam, kasaritak tumanday dya awena. No saan kayo nga agmula, anya nga iti ipakan niyo kadagiti ubeng. Agtugaw kayo pa'y nanang. Agyaman na kwena. Anya ti masapul yo, nanang. Imayak ka kayat ka makasarita. No apay mapiman adi mo tulungan nila kay mo agtrabaho. Deserve na dayta, nanang. Ay saan anasaya at ti kasta? Kaasi dagiti ubeng no kasta ti kapanunutam. Siguro kurang manen ti istorya ti asawa kada kayo. Amuyo kaday. Nagsingir idinapalabas a bulan. Ngem imbes nga ipadulin na kanyak. Saan? Taginastos da iti konsintidor akumpare na. Anya? Panagkunayo, nanang. Asino mati maayatan at tumulong nga agtrabaho no kastala ang ti asawa? Saan ang matatao dito'y balay no adda kwarta na? Saan nala malagip ti agawid no naibusan? Agtugaw ka, tagsarita ta itinalapat si Caruel. Anya man ang timbasol ko bakay. Imay ni nanang dito'y balay itay. Anya manan ti inistoryam kan kwa na, ah? Siyak manan ti dakas? Una ta sa anak mo ta natultulungan. Ambo mamarigrigatang datao. Alisto ka ngagpatulong kanyak no adda ti trabaho. Ngam no may papan iti kwarta, ay na, awan pati ko nam asaludsudan nak. No anya ti aramiden ta iti bayad tinateng tayo. No di mo kayat di saan lang. Basta paggudwan ta tigastos dito balay. Sana mabali na sa klahan. Wala, day talaga yan. Inal daw samot tan nga agungungot ka, Mariwena. Ay, agburat nga rod ti darak, mare. Tunggal mapanunot ko ti inararamid day ta arwen. Agsarita kayo manen, Mare. Maurnos yu pa'y mat siguro dahi ta? Kasano, kat di na aklunan ti kamalina. Iso pa'y laang ti na pride mo. Siyak pa'y laang ti karkaritan na. Ha? Ti ko na siguro, kat jak kabailan ti makipurdiya. Kasla napan pa'y ni Nana Yoli iti ayan yu idikalman, Mare. Una, ta incomplete manen ti istorya day ta arwel. Siyak manen ti pinagbalin na adakos. Nakasaritak ni bakit mo idikalman. Kat amam na niya ti kunana kanya cruel. Anya na nang. Di ka kano matatao ijabalayaw no adda kwartam. Saka la kano agawed no naibusan. Tidakas na, kwarta ang nagrigregatan yo piman tigas gastusan. Imbes nga ipadulin mo kang baka mo. Nanang. Sikati ka mali anak ko. No siyak ni Wena, talaga sumadutak matla ang ano kasta. Agmula kayaw, inton agsingir kayo. Saysayagam ti kwarta kadagiti awan ka es ka na banag. No maibaws, back to zero kayo manay. Saan mo ta ka na yun, nanang? Amom anak ko, saan anasaya at tikas tang aramidam? No adda ti bayad tinatengyaw, iplano yu analaing Ibang kuyo no isaw, wano saan, usaran nyo apag negosyo, tapno adamat pakakit-kitaan ti pagbambanugan yo. Wala, uwanan, nanang. Sikat agpakumbaba, tas ikamat gayam tinagbidot. Aggagatal ti dakulap mo amang igastos iti kwarta nagrigregatan niyaw. Ay, nawang! Di mo gastusan ti kwarta kadagiti banag nga awan met kaas-askan na. Agplano kayo kit di ana imbag kini bakat mo. Iti kasta, kat saan ang masayang ti kwarta ang nagrigatan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan.
Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para it-script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen at pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nanang, Oh, apay ay ababay. Itay kapay ananang dita. Anya ayati masapul mau. kwarta man, Ay nawaw. No dumawat ka. Kasla dem padulin mo ah. aligi din nanang ikandakaon. Pangan anwam ay iti kwarta. Kat ada ka laang mat dito'y balay. Hehe, pamasahay ka mapanagaram nanang. Oh, agar masasawam mat si kababay. Kano adala ang masabat mo atao di tadalan. Kat mababain kan. Balasang tulaki daing. Iti day dyan nanang, ita saanan. Awan tumot nga min bilibyo kanya. Ala ka din, mangtag kayong nanang. Ay saan ka rumwar babe? Ah. Amangan no makaduminggon tumanen adi ka agaw-away. No nasangum manen tiyag bulakbawl. Awan ti katulungan jay amam ijay talawn. Ni nanang mag. Agawid ak mo iladagos. Unay kayo ki din aya. Ayawan latang mukaon babe. Nuko na ka saan ka rumwar? Saan? Agtalinaad ka lang dito'y balay. Nawatam! Asano kay babe? Naibusan ti alak nga inumenta. Ay gumangala ka pa'y adan nil. Di kagdanag, tasyak tagbayad, adu ti kwartak. Day takit ko kayang kapali babe. Ay na, nagadupay lasaom. Ingkag mangalan. Ay kayo wala pala. Nadaglolya! Woo! Mangitil ka man pwede tayo timay sa butelya nga alak. Mabit lang barok. Ato'y barok. Agyaman ak nana. Ilistampela yang litata bayadin ni babi inton padamdaman niya. Ay na, payadan yung kiidain. Nagrigat kayong tumanin ang masinger, intun mabartot kayaw. Un ka din nana. Itod kunto no madamdama. Danag yun aya. Bayadak ka bayadan. Ado ti kwartak dito'y kunak lang harudan. Ay, sigurado lang, babay. Un ka din nana. Don't worry. Mark my word. Gusto ka ti kunak. Nga niya nanang. Mabartag ka manen nga agaway. Nabartag na kaya? Saan mo na? Tinabartag na katurog. Nakaino maglabasin nanang. Unay kay laki day. Ay nawaw. Ewan gayam. No ibagak ang mga sawa kong. Anya makunayo nga eh. Mga sawa sa sawamot babay. Asino nga'y kumati asawaam. Kano awan pa'y matnubiam. Di ko nayo ah. Di yun lang amaw. Di yun lang amaw, nanang. Ay katiyawid mo nga ruda no adda. Iti kasta maam-am mo mimod. Ibagam tao may agluto kan aglinis dito'y balay. Ay, Kita no makapasa mo lang. Iyawid ko tapno asawaag nanang.
Saan ka atapno ang balit akatulong dito balay? Ay, kat parehas na matlaang babay. Iyawid mo, tapno mamati Iyawid ko to, nanang. Diyak pa ngamin rinugyan nga inaram kang. Mabadig lang ti chinilas na. Naragsaka ko, nanang. Anya, ayawan mo babay. Ulaw ka talaga. Inka ka maturugan. Di mo ambo tilablabidan. Manang dislay. Naimbag man ta nakahawid kayo. Apay akong trabaho yaw. Awan ata holiday kat nga rod. Ayun na. Nalpas mo ka din, ti paparamid ko kan ka kabinet. Nalpa sila. Siyak, pwede ko nam. Matik ah. Imbag ano na sayat mo't lang ti panakaramid na. Amakan no sinsinan mo't. Ayapaw. Awan to bilib mo kanya manang. Kita am ngamin atap numapnag ka. Nan, kita agman. Aw. Anya nga itima ko na manang. Pait nga paiso. Kasla natibker ti panakaramid na. Kat siyempre ah. Batido tinagaramid ko naman. Oho, imparamid mon samot. Ay nawaw. Siya nga rin tinagaramid dita. Unay mo tan. Mayat mga paiso. Manang. Kwarta manggaraw. Oho, no igatang mon tumatlaang ti arak, uray sa anan. Saan? Igatang ko iti pantalong ko. Kita ba rin? Alan mang taggan. Tapno nagagatak tumarin nga agaramid. No, ada iparamid mo. Ay na, aldawag. Apay di pa na rin ni babay. Ay, tsaka mo alakay. Kano parbangon sa mga minan itinagawid. Ay nawaw. Ingkari-inginin ah. Bumtak taon sa sara nuang. Ngam nakaturog pailaan. Babay! Bumangon ka ditan, aldawan. Day tanto magamin arak ti mapan nakukwan. Imbes ang masapa ang maturog, ta makatulong kumama kada tao di talon. Dagita kay dimot ang mga ayab kan ko na. Ayab dan to mga min nga ayab. Liso ang mapaspaso bumot no maminsan. Ay la, abdamag lang kinkwana na ita. Uray ayabanda, no talaga di na kaya. Awang magkat ti mabalinan dagita nga gay ayab. Wan matkit di Ala, ingkari-inginin iti silid na. Taray, aldawang. Masadot tumanin ang sumurot iti talon nung napudot taon ti darang ti inay. Manang, kwarta man. Ay nawaw, kwarta manan. Basta makita nakmat kwarta ti bagbagam. Anya ak ayabang ka. Ulay mo lagi din ni Manang Goya. Ala ka din na, ikan na kong. Basi lang mo ti daw-dawatan. Awang kwartak. Ay sus, di mo ibagbaga ti gasta. Intong kwan, pumayso nga awang kwartam, ali ah. Uhuhu. Arak tumatlaang manan ti pangigatangam. Sayang lang ti kwarta. Saan? Igatang ko nga ron iti sapatos ko. Tapno adamo usarak ang mapan agaram ah. Agaram. Agaram nga. Asino nga'y matibalasang amangayat iti artak akasken ka. Awan lat amukon, babe. Agbaliw ka pa'y barang kaya tanda ka. Di mo laam mo ah. Abay, no nainlab nga'y kanyak di babae. Iyaw, awan mo manang ti saritaan. Mang tagagi din. Kat inikan ka mat edin. Sa bali man ng tataa. Pantalon ti ginatang ko iday. Sapatos mo ita. Nan mang tagan nga. Siguradom la nga igatang mo iti sapatos, Tano saan, di kanton ik-ikan. Uwe, manang ko adong dungwag. Ang lalaki din. Nayunam ata jay original tagatangag. Medyo langina ka jay original manang. Nakita mo ka diti limabas ang motor itay bakay. Wan lakay, apay kaday. Ni Babin sama jay nakaangkas ki ni Daniel. Aya, jay matla driver tinakita. Jak matan na iropaan tinakaangkas. Tanakabong mga min iti sakaw. Kita man ti arami di anak mo. Nagalas at alaga ti ugali na. Iti limabas dito batog ti balay. Nakaabong iti sakaw.
Iti nakalabasan, inikat nanti sa ako nga inyabong na iti ulo na. Ay, naglukon day di ababay. Di mo't inikan ni Leslie iti kalman iti kwarta. Wan, tadi mawat iti gatang nakano iti sapatos na. Hawanin Sigurado asaan man nga agawid dayday aging gaasan ang maibos ti kwarta na. Portaman manang Raisa? Anom ti kwarta, babe. Kano inikan nakakanumo ni Leslie di na minsan nga aldaw. Kat sa bali mo't kin ka amanang. Ay, nawaw. Kin naibusin tindid ni manang Leslie. Nangan anwam nga iti kwarta ading ko. Inggatang ko mo't akalag iti masapsapol ko. Kas kumaitan niya. Pantalong, sapatos, kandag dumapay. At dapay gam na batay, ipanayong ko kumakanya. Tamangirwarak man iti motor ko. Motor ko nam. Uy mana, mangirwarak ko may iti motor ko. Isu na lang ta, kurang mati kwartak. Isu apa nga asin man, tanayo nam. Ay na, apay, saan ka pa'y laeng anadidigra aya iti motor? Iso lang arudan tigistay mo nakatayan. Ita, kunam manen amangirwar ka. Ay apo, aksidente lang, day manang. Talaga kas ti biyag. Uray ka sa no apanaganad mo, no gasa mo ti maaksidente, mapanlatta. Saan na balay, tagan anada ko manang. Iso anayunam ti kwarta ka. Nya, iti kasta, makairwarak mo tin iti bukod ko motor. Nagriga mo nga, hindi bumulburod lang, di ta? Kwarta man manang. Awan kwartak. Sige unay kit din. Sa gagasok lang mo, igatang ko lang iti mama. Awan nga rod. Unay mo tan. Teta sa nga gasok lang, di mo pa'y maitag mo. Uray 50 lang harutan. Sige alis lang. Anyat ko na. Ay, manang lisli ko na kuma. Sige kwarta mo Awan. Unay mga imot mo. Basi lang mo ti daw-dawa at matimpay. Kasanukat ulbod ka mat. Kunam agumatang ka iti pantalon ken sapatos mo. Ngam awan mo't makitak abaro a pantalon ken sapatos mo. Apo, at damot Inggatang ko matitintid mo. Uray nga kitaan, at da iti silid ko. Ayan na. Ipakita man nga rod no talaga ka matlaang. Kit aga ijay, at da iti silid ko. Ti kunam kit day. Inggatang mo iti arak. Inom yumanan kadag iti ereng ababarkadam. Sa dino ti ayan ni Bobby, nanang? Ay, jakam mo Di pa'y mo't nagawawid manipod na panijay natayan. Ne, apay, asino tinatay? Ni Ibeng alula ni Samuel. Ay, natay gaya mo, day dya bakit? Nukas lang napigsapay mo. Nabayag ang nagsakit. Ay, kaano ba't ngay ti panakaitabon na? Nalpasan naitabunan iti kalman. Ay, nawa. Naitabonan? Ngam aging gaita, di pa'y nagawid ni Bobby? Kanya may kararamidon na ijay. Jakam mo ijay adem. Kano ijayan anagyan manipod na irugi ti lamay. Amangan mo't no orayon na pa'y amalpas ti pasyam, ken 40 days santo agawid. Ay, unay lakit din day dya tao. Awa na talaga ti dengdenggan na. Kaanon to nga taaya nga agnakam. Ayan nga itay siya tayo, Daniel. Apa na ibusan? Shhh! Tangaywat mo. Di mo kanu pigsa ang tamadama tilwalo da di taunig. Impasal diyang dapay layang ti inom. Oho, nagpayagan da talwalo. Itay dapay ngaglulwalo. Labsandan ton ti langit, gapu iti kinatidog tilwalo da. Wen ngalo da. Nagpayag. Yes, uray kumamang, no di da ipasardan ti inom. Sapay na mag-aanan ti karabukob ko dyan. Makasasata ko na yan. Nan, irwal mo man kini. Umuniga ko maitay mapan makilwalo. Ang kunakit din jelidel da nga. Iti ipapatay tayo amin. Kunana. Dinaldalas ko na tilimual. Mangilam-laman dami ngamin. Ay no, wow.
Ay imbagam kumaa, adida mangiramraman. Talaga ka, day, asan ang nagaw-awid ni Bobby, bakit? Saan lakay? Manon nga aldaw ajak nakit-kita dito'y balay. Ay nawaw, imbag man, tamaanusan natin saan nga digdigos. Kinulanda ni makadominggon san asan ang nagawid. Ay kitagpapadadan akadagiti ereng akainuman na. Agin nangot dan ay jay. Ay, nagadok di maarami di talon. Imbes nga may naktulungan, saan mo tay tamot inom ti unain na. Nagadok ti kunak nga ramidan na. Huwag nga wag, mawam mo tungtung palin na. Awawagak, ngam saan namot asungbatan ti awag ko. Unattended pa'y kidain. Ay kinidab na siguro na ti cellphone na. Tadi na kaya ti balistor mo. Santo lamanin mapanunot na ti agawin. Intun awanen, ti kukwarta na ti Jaske. Oh, babe. Sapsapulin na kaninarang mo. Nasabat ko itay na panak i-TLC na ni Nana Gloria. Ah? Anyang itin bagam. Awan dak amo ko na. Ayos Very good. Unang laki din yung bagam nga dak dito balayaw. Amu dalat ta sigulon adito'y balay ti ayan mo. Ngamin, isumit ti tambayam. On bibiyang ko. Irwal mo kiting darak. Ta, ginom tayo manang. Atuan Oh. Oh, atoy. Sige, set manin no kastulain. Una. Kakaisuna nga dapay kortak. Agawid ak taon ton awan paginom tayo baray. Ayos Takit kay kayat ko kayan ka. Layos ti alak no siya kati agpainom pale. Siyempre mo na. Siya pa'y di kunam. Abay ka po. Yang aming gayat ti mabibitay. Iso nga aginom tayo nga ginom. Aging ga ati arak. Mauma ka na tayo. Ay nawaw. Chels nga luden. Chels Nay, apa yun babay? Agan ano ka? Malamlaminak nanang. Maliti bagbagay. Ay, nabara ka mo't anak ka. Adan sa gurigor mo. Kapupuyat mo siguro daytan. Gapoy ti kanayo na panagin inom nyo iti arak. Ay na, matayak sa nanang. Masulad ka ba nanang? Mabitla ang tamangalak iti panglabar kukan ka. Kita, tarami di anak mo, Nora. Naging baglaan, pimanaw mo lang. Andaman siguro ni Teresina ni Gloria. Wano ije balay danan niya eh. Ay, wan nga rod Huh? Makauma mo timang bagbagakan kwa na. Awan mo't lapat-pat yan na. Hindi agsakit kung namlang matay. Nanang aming nga ubo na. Ngam itinagimbag, pimanaw man na nakaslawan na basama. Diyak mo't ngamin nasiputan arim mo talinapdak ko ma. Ako, imalala ang nga tamo di anak mo. Sa anak mo akas di bakal. Kahit tapay atalya-talyawan na ngay. Di mo ibaga asyak timalaan na. Nakarkaro mo't sa anak nga arta kanya. Ewan imbaga asikat imalaan na. Tinalyaw ka lang. Ay talagan sa ano asino ti burida. Isaw tinatangkan ti ulo na. Ay surun kaun. Siya maray. Naglamuyaw. Mayat ti panagayos na di karabkob ko sila. Kunak nga lod, no diyakan umay dito balay babi. Manong aldaw met anak bakasyon ka. Ay, sana mabali na pare. Amo mga arak is life. Wewen pale ko. Atoy, ikaw at mo tagpulutan pale. Naimas tayo ta, adubo apato ko namban. Ay nawaw, nangalaan nyo nga dita.
pato ti kaluba pale. Ay nawa, kasi man nga rudol at tinabukawan ititarakan. Tagtagali, ano ti talakan da. So asan amadlaw. Sige kitin, pulutan tayo kitin. Okay karon. Cheers! Nanang, ada ka no na aksidente ang motor iti kabangibang a barangay. Agdi na mag-anibabi ka no ti maysa kadagiti na itaray iti ospital. Anya, ay na Diyos ko. Sino ka nung iti kaduan Diyak mo nanang. Ang mga no ni Daniel at ay sumati ka na yun nakaduhana. Ay, daytan ti bagbagak. Nung nagtangkan to, mati ulo na. Ay na Diyos ko. Di mo ko mabaybayan jay anak ko. Ispalam ka di, ti mabalin na pa kay sagmakan na apaw. Ay na, imbaglaang ang tasaan ka napuruan anak ko. Kung nga rin na. Una lagi din umataya ko. Di kanto mga mindumdum nga iti maibagbagakan ka. Anya nga ita, nagistayan ka manan. Agnakam ka mga taitan, babi. Hindi ikaw. Ayabam dagiti babarkadam, tay sudat ti umay mga sikasuken ka kabayatan ti kadam dito yung ospital. Isupay sigurado adakkel ti magastos iti pan naka-ospital mo. Bala, husto daytan anak ko. Tinapatagkat nakalasat iti paggad ti adiyaw. Pasensya kayo manang. Ikare, sana kong agbalaw. Tulunga latan ni tatang talon. Ay katrabang na lang amin Saan aday ta agbulbulakbol ti aramidam. Ngamin no agsakit ka, uno addadakis ang mapasamak ken ka. Awan sa bali akamangem, no saan ada kami matlang nga kapamilyam. Tida ka matulungan, day ta papainom mo mababarkadam. Denggam ti maibagbagakan ka tapara metlang iti bagim dayta. Saan apara kada kami? Idyam nga minan ti arak. Tawan na saya at nga itdennakan ka. Madadael ti salunat mo, agraman ta utek mo. Ay, nawaw! Di mo ialang-alang ti pamagbaga dagiti naganak ken kakapsat mo. Gaputa isuda ti umuna ang mga rayat ken ka iti oras ti panagrigat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adaman sa ludsudakan ka anak ko. Anya day tananang. Mangbangtad ka din ni Dario iti sustento para iti anak kiyaw. Kwa, awan nanang. Awan matapulos ititid na. Anya? Uray anya ti aramideg apa ng pilit ken panagpakaasik ken kwa na. Awan lapta. Ay, una yun ni Dario.
Isu nga rod nga igagawid ko ti agtrabaho. Gaputa awan mo't namnamaagkan kwa na. No agsasao ko namlano. Ay, tagayam. Awan ti maititad na ka. Awan nanang. Isu a kwartak amin ti busbus-busek para iti anak ko. No adaman masapsapulan na para siguro kadakwada ka ni Carla. Ha? Sino manen a Carla dayta? Kat ti kabarbaro a kalibin na nanang. Anya? Ay nawaw. Dagayam manen ti kabarbaro a kaliblibin na. Ay nawaw talaga. Among friend, mas asarak tunggal makikita ti popos ni Tari ti Facebook na. Ha? Kanayon, nga ipos na ti aso na. Sakit ti caption na, dog lover. Diyos mio Marimar. Bay amlatan, friend. Sana'y bagbaga pasig ka nung agkakaimas, kan agkakangina ti kan ti aso na. Hay, di na nahiya. Ha? Nagtured amang ibagbagay ti kasya publicly. Ngam di na may purwakan ituray 5 aduling ti anak yo. Ay nawaw. Ay, day tangarod. Hinton kwan. I-check ko ta pagsasawak tawanan ba eh. Nagpadaan dalaunay ka ni Carla akalibin na. Mulo. Nag-cute talaga na ito nagatang tanga aso, honey. Un nga rod, honey. Nag-cute talaga. Kasla siyak matlaan. Ay, sana. Saan kamot nga animal? Dabno ikumparam ti bagim dito aso, si Kamo. Sa bagay. Ala, ingamot isaganan dagiti usaran ng agdigos ta digusan ta. Un, honey. Ay, un gayam. Kunak man no i-videom ti panang digos na kininika. Ayun gaya mo niya. Mabit lang, ta sit up ko ti cellphone, nga usaran ta. Ta, ibijok man. O sige, i-video ta. Ta isuka pa nga i-content mo. Un, honey. Kung lagi din, doon nga dito ipapainit mo. Aso magayam. Ah, dinigos mi kami ni tay. Iso nga inwar ko, tapno mainitan man. Kastaya, nagganas mo itong tibiyag na dito ang aso, kusala tao. Ayun na, alagang-alaga mi kini Carla da ito nga aso mi. Ha? Pasig pa yung agkakangina ti kang kanan na tata. Ura dagiti sabon na pang digos, ribo ti bayad na. Nasayad nga raw, nukas ka. Ngam, ti anak yung ay kinitina. Ik-ikam ka di mo ilang iti sustento. Anya? Ay, nawaw. Nagalasa talaga ti ugali da di alakay ah. Ha? Sino ti dakdaka, madam? Nila kay Berto ah. Di lata lumabas no lumabas. Nagadupay lang at dil-dilawan na. Ya? No sala alakay. Pagsasawak ko naktumay. Ay nabay amon, honey. Isulakot ti pagsaysayangam iti oras kan panawan. Bay amlatan Apay, anya nga timbaga na kan kaya. Ay, salbag da di alakay. Natadahil tal daw ko gabugin kwa na. Saludsudan na kidin. Nag-ikak iti sustento ti anak mi kinitina. Kat anya kumangay ti bibiyang na. Anya? Kastagayam, timbaga na kan ka. Wan, iso na putok ti ulo kiti da di alakay. Manakibiyang. Oh, nagsapa ka man nga imbay dito'y balay mi, friend. Ay, wan, nasama ang friendship. At ang aming tinakita iti Facebook alang dadahil daw ko. Ay, nawaw. Ha? Anya man anday taya. Apay, saan mo ka diyan nakita at impos da Dario kan Carla iti Facebook? Ha? Kwa, saan pa? Anya ka di nga min man ang team post da. Jay aso da ah. Ay, nawaw. Kasta una iti kinaproud da adog lover da ka no. Sunggar amin natutod ko ang graman iti baba. Diyos mio, Marimar. Anya? Napampanunutak ti saan na apa ng sustento iti anak yo. Rumwara talaga ti ungat ko kinkwana.
Bayamon, friend. Anya ngay nga rod no iso ti pakaragsakan da. Masabat kong tulang da yung lalaki, ha? Pabaina, kitikas taunay ko naktumay. Dog lover nga ipupos na. Sakit. At dapat ang comment ang nagswerte ka no di aso da. Marunudak man. Nagswerte, ha? Ngam tiputot na. Di na pa may kanitikanin na, eh. Bayamon ko naktumat. At danto lataal daw na day dya tao. Ay, una yan nga agpaiso. Dahito nga ipopost ni Dario iti Facebook, nanang. Ha? Anya dayta, anak kaw. Dahito man. Aso da ka no ni Carla. Huh, kunamot la no. Naimbag kumamat no saan na nga ibagbaga iti Facebook nga agkakangina ti kankanan ti aso na. Anya? Nagturad matan. Samantalang ti anak mi, di na pa'y maikan apulos. Uray pang abasto na laang. Bayamo na nako. Aginggat ka ba ulam, agtrabaho kalata. Sa bagay matkit di makapay baba ti dayaw tunggal pilitak amang tad iti sustento. Wun, iso abay amlatan anak ko. Isunto ti makarik na itibain. Saan asikat? Nasaya at mat tanagranata dito'y paradaan, Dario. Ha? Di na. Abang ano damaytad mo para iti anak ta. Anya? Panagkunakit financially stable ka matan. Ngamen, tunggal makitkitak dagiti ipopost mo iti Facebook kat kasla adon ti kwartam. Anya ka din dito kay bagbagam. Nakunak dayta. Gaputano i-post mo ti aso yo kat kasla kabak nang. Ibagbagam a dog lover ka. Kan pasig anginginaan ti kang kanan ti aso yo kan ni Carla. Kas jay kumamat ati aramidem iti anak ta. Saan aya? Anya? Kundi dog lover ka iti Facebook. Ngam adamat anak mo asaan mo asustintuan. Ay nawaw. Apay pa lang nagdawat ka kanya. Sa dino nga iti pangipipanam iti maggadam. Anya? Nagawan kat abain mon? Damagam no sa dino ti pangipanak iti sweldok? Adamat ti anak ta paggasgastusak. Awan lang arudan itad mo? Insultuan nakpailaang? Salbag ka? Nagawan mo ten abain na dayjay adaryaw. Ay, huwan nga rod nanang. Pagsasawak ko maitayan kat ngam nakababain lang amin. Ado ti tao ija paradaan. Bayamo na nako. Siyak lang ti masabat na takas ti ibagana. Durabak ko naktumag. Nagmayat nga ikan iti pagnakman na ti awanan bain. Makapainsulto talaga. Ala, husto anak ko. Pagkalmaom day tariknam. At danto lataal daw na dayjay. At danto nanang. Saan pa'y nga ita? Ngam inton to. Nagpadaan dalang iti kalibin na. Mulong dadwa. Salbagkit di. Dog lover iti social media. Ngam irresponsable mat nga ama in real life. Ay! Diyos mio marimar. Basta gayam timpaganakin ka. Jay amat anak mo awan babain na. When friend. Ay, nagsakit nga rin tinakam ko gapo itimbaga na. Una yan. Pulos lang arudan nga awan itad na iti anak mi. Damagan na pailaang no sa dino kanot ti pangip-ipanak iti matmat gadak. Ina, makapainsulto. Ala, relax. Bayam, tasyak man ti makam mo. Ikakiti pagnakman na rin kaya lalaki. Oray man, wada kini Carla. Saan ka mabuteng? Alawen, pagsasawam no iso. Uray siya kat naibus matan ti pasensya kadakwada. Saan matkindi nga isyo, ti pa nagtarakin da iti aso. Kan ti pa nang ipagbagada iti Facebook, adug lover da. Ngam ti kanyak lang. Be fair ko ma. Kas jay kumamit aramidan na itanakyo. Patsyam day jay. Naglaing agpamarang iti Facebook. Dog lover ka no, ngam irresponsable mat nga ma. Ay no, makapagigila talaga. Nagmayat atong paon iti agsin ng bangin.
Ay na, narabyan ka manin balasang ka. Ay, wan nga rod, tata. Nagapwam. Nagapuak ija ili, tata. Nag-overtime ak iti trabaho, iso ang narabyanak. Kasta ka day. Hala, aganos ka balasang ka. Ewan na, tata. No choice. Talaga nga aganos kan aggagetak. Nang runa kat awan mat katulungak asabali no may papan iti anak mi. Dito nga raw. Imbes namang din kumama ni Dario iti sustento para iti anak niyo. Ngam saan may? Awan, tata. Ultimo duling apiso. Awan may itid na. Sakit naglaing pa yung manginsulto. Di mo pa ilang amin dinurab tapos na akin. Oray siya ka makakikita iti ipupos na ka mas asara man. No anak ko la siguro na ijay. Nabayag nga iniktak iti pagnakban na. Ha, di lagbaing tawanan baing. Ay nawaw. Na ito lang santiki na awan babain na, tata. Nagpuskol ti rupa da nga agipost iti aso da asosyal ka, no? Ngam ti anak na ngay kuma. Kumusta? Nala, bayam tina. Masabat ko lang na dyan lalaki. Heh, bagak man. Nasaya at may tanagranata Dario. Abay tata, insultuan na ka di manin? Ay, saan may? O na yan. Ang dalatikat kung may pagkakin ka. Hindi pa ilan na panalawas akayat kakasarita kay. Anya? Nadamag ko kami. Akas taunay ka nung ungit mo kanya. Kapulang iti panang ibakaking ka kundi dog lover ka iti social media. Hindi ka masustentuan ti anak mo. Ah, Apay akas taunay ti ungit mo kanya. Kat pudno matimbakaking ka. Saan ay anya? Ni Tina, kanayo na marabyan. Kapu iti panagtrabaho na. Adala may gatang na iti ipakanay danakyaw. Ngam si kangay ko ma. Kundi dog lover kay ti Facebook. Ngam irresponsable kamit nga ma iti pudpud no abiyag. Unay mo tinday tata? Sa anak may tamakibibiyang baraw. Ngam makikita namin kakasla ka saan amakarit na. Mangan ti asom itagkakaimas amakan. Ngam ti anak mo ngay ay nawaw. Anya, kastamanen timbagaken kaday jay nga awanan bain alakay. Baka parurod nga rod. Man nakibiyang launa na dyan lakay. Ay, una yan alakay Berto. Anya nga taaya ti parikot na kadata. Taamin matan kat pakibyangan na. Walat maramidan na dyan tibiyag na. Iso nga aming pakibyangan na. Lalakayan. Anya kumangay ti bibiyang na, no saan ka amang mangtad iti kwarta kinitina. Ha? No kayat na, di ison ti mangtad. Nagadulakit nga munan. At dantulal daw na dyan garla. Uray lumakay, tutupa ka talaga. Takasidjay mo nga mintugali na. Ayun, pagsasawam ni isong. Awan ti lakay-lakay no may papan iti ugali. Ha? Salbag kiti. Ala, pantayan mo na lang ni Nika. Mga numakabulos. Win ka di, danagun ay ha. Ay nawaw. Ay nawaw talaga ko nakmanan. Ha? Oh, Isugayam day, tanya kalayin yung ipost iti Facebook. Kan kalayin yung iba ka aduglawer kayo. Ay nawaw ko nakmanan. may saka mate. Anyat parikot mo aya. Awan matiparikot ko Dario. Kahit kulang nga iba ka ken ka. Ano ang ipost kamat iti social media nga ibagam aduglawer ka kat panunutemet nga umuna ti anak mo. Na date ited mo ken kuana. Manakibiyang? I'm not talking to you, you know? Nagturod kamatan amang tungpakanyak dito'y kaadwan ti tattao? Natureda ka talaga. Ang mga nukayat mong ulitak pa, ha? Pangasim, gusto ko man. Apay, mabaing ka, mamuan ti tao ti ugalim.
Sakpay ngamin nga dog lover iti social media. Panunutan nga umuna ti putot mo, salbag ka mat alalaki. Ah. Ay, pinapainak ida iti kastaunay. Anya? Sakit, sumampitaw pa lang da Carla, sinipat kon Anya? Ay na, nakabutbutang ka matan. Oh, don't me, kunaktumet. Nagpadadala nga mulong. Ay naunay kan, friend. Nagatal ngamin da ito'y takulat ko kahit. So, layad ko. Sak indis iti rupa da Carla. Ha? Saan nga kamkamali da tariyo? Taamangan no iruwar ko ti kinalalakik no bilang laang. Anya? Parang agnakam da tariyo. Maruruta ka talaga. Anya? Imay kalaang tapno ibagam kanyak anasakit tinakam mo gapo iti imbagbaga ni Claudia kan ka? Wen, imayang tap na ibakin ka bagbaga am tigayem mo. Gusto lang day dyan nga inarabit na kan ka. Tapno ammom. Makarik na kamat itibain uray sagpaminsan. Anya? Alam sa bagay, na ito lang monti kinaawan babain mo. Anya? Nagpuskol matan ti rupam nga imay payla ditoy. Di ka lagbain? Gusto mo ti pagalakan ka, sana ya. Asakbay nga dog lover ka iti social media. Panunutam nga umuna ti putot mo. Di na. I-post mo ti agkakaimas akan kanon ti aso, ngam ti anak mo ay. Awanan bain! Makapapungtot ka mat. Mairusok mo pa kanon ti asom iti agkakaimas, tapno lang adamay pagpanakal mo iti Facebook. Oh. Ngam ti anak mo, pulos, tarupam Ay, nawaw! Panunutam nga umuna ti anak mo. Sakbay nga agparamag iti Facebook. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.